И хӀу ю иза, цхьана воккхачу стага хӀинца сайга дийцинарг даладеш, реально тахана воккха махкахь хилла долуш долу цхьана воккхачу стага сайга дийцинарг дийца валлалц. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Оцу воккхачу стага ша йина йолуш йолу цхьа ошибка йийца валлалц ша хьуна. ХӀу ю иза? Ша армера цӀа веача, 20 шо хуьлий, хӀетахь зуда ялийнера шен дас-нанас. Ша зуда ялийначул тӀаьхьа и шен хӀусамнана хӀетахь хи арара кхоьхьуш дара, 80-х годах. Арара дохьуш дара, чохь хи бохуш дара. Хьо ярташкахь, тем более ламанца. Да, дацара, а иза ламан юьртара стаг ву, соьга дийцинарг. Цо шен хӀусамнана Ӏуьйранна хьала ца гӀаттара цо. Нана йоьдура шен бежнаш Ӏалуш да, шен нана йоьдура, да а воьдура, тӀаккха шайн даьхни шорта а дара, тӀаккха и геннара хьадан дезаш хи а дара, коромысло тӀе ши ведар, керахь цхьа ведар дохьуш, нана и хьадохьуш, даьхни Ӏалуш деш, чохь малвахь дуьллуш, чайна дуьллуш, хи латтадора, шена чӀогӀа эхь хетара, и зуда шен хьала а ца гӀаттара боху. ТӀаккха шен кӀира, ши кӀира ша зуда ялийначул тӀаьхьа армера цӀа веана, ас со боху, хьуна хаа волуш ша. И зуда шен кхин хьалагӀаьттина вай, я бу хьайн зуда хьалагӀаттий. Шен нана ма ю цига йоьдуш шен, ма яхийта хи да, нана, эхь хета шена. Аьлча и зуда ша шен девнаш дийла а дуьйладелла. Цуьнан кхета а кхетта, да хьекъале а хилла шен. Цо бутт ца балийтуш, шега элира боху: «КӀант, хӀинца вайн шолгӀа кхиънарг ву зуда ялар везаш». Шена хаа ма ца хиира боху, и шега аьллачу догӀун шена ма тера боху, ша баккъал а дуьйхьна шолгӀачунна кечам беш хиллера, и хиллера, Дала гечдойла боху цо шен дена. Ша стаг ца хиларна ара воккхуш ма хиллера цо чуьра. Ша къонах ца хиларна ара воккхуш хиллера цо, просто иштта деликатно. ХӀинца 70 тӀехваьлла стаг ву иза дуьйцуш. Цо боху: «КӀант, хьо цхьанхьа иштта кечам хӀусам лаьцна, хьайн хӀусамненца дехьа ваьлча, хӀокху шолгӀачунна кечам бийр бара, цунна зудчун гӀайгӀа а бийр бара, дӀавахар езар хьайн зудчуьнца», элира шега. Алийтира шега, прямой ца хууш. Ша инзаре чӀогӀа та а тайна и гӀуллакх, кхин шен зудчо хьалагӀаьттина, шен марнанна, шен дена гӀо дийр доций хиъна, и зуда а ядена дӀавахара ша. Кхечанхьа дӀа а вахана, квартира эццехь ца хаьа суна, хӀетахь снимать йина ца хаьа суна. Ӏен ваха охьахиъна ша. Цул тӀаьхьа боху цо: ша хӀинца хӀокху дахарх ша зийна, шена тӀе Ӏоттавелла хӀума хьоьга иштта ошибка ца яйта а, хьоьга и нахе йийцийта а юьйцуш ю хьуна ша. ХӀун ю? Ша ваха охьахиъна 30 шо хан оцу зудчуьнца яьккхинчул тӀаьхьа, тӀаьххьара а цо бина доьзал буй, уьш хӀинца хьалакхиъна шен, маре вер, маре яхна, зуда ялар, зуда ялар, Делан Къуръанора дуй бууш ма боху цо. КӀант дуьхьал ма ваьлла шен, ша аьлларг деш ма вац. Просто ша аьлларг деш вац. ТӀееана йолуш йолу нус мел Ӏуьйра йоцуш ю хаьа хьуна, шен Ӏуьйра дика яц хьуна, суьйра дика яц хьуна. Ша оццул мах боцуш хир ву моьттуш вацара ша шен доьзална хьалха. ЙоӀ боху цо, валлахӀи ва биллахӀи, и шен йоӀ, ши йоӀ бахара цунна, и шен ши йоӀ, хӀинца маре хьоьгу. Нанна тӀехӀоьттина бен цкъа а шена, что, мой, то есть в угоду, шен самукъадалийта дош олуш ши йоӀ ма яц, только нанна тӀехӀуттуш ю. Ша хӀинца дӀа ойла йоккху боху, хӀун хиллера те иза? ВаллахӀи, хиллера, ша оцу шен деца, ненаца ца лелийна долуш долу гӀиллакх юха хьа ма деша. Хьалха аьлча ша тешар вацара. ТӀаккха хӀинца тахана, валлахӀи, биллахӀи, шу Делах теша, теша, велха ма вилхина. Суна мел чӀогӀа эхь хетий хаьа шуна. Суна хьалха, аха, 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 велха а вилхина. Ша мел холчу хьалха аьлла хӀинца ша динчу. Тахана да-нана а дӀадерина шен. Зуда хӀинца йитина ша иза боху цо. Ва хӀинца йитаро шен хӀун тоьар боху, ша уже я чов ю, и кхин йита ма ца йитира ден-нана боху. Цаьршинна ша ара ма ваккхийта, ша стаг ца хилла. Ткъа и проблема хӀинца а хьайогӀуш ма ю, иза адам адам ма ду, цхьатерра адам ду. И еана йолуш йолчу зудчуьнга шайн Делан иштта чохь и власть яц, и ма лохьара, иштта прямой кегийчу нахе иза дуьйцийла яц, массово нахе иза дийца деза, шу ца дийча ца до, суна иза чӀогӀа дукха хаза доьлла. Тхан несо и бах, хӀунда аьлча со цхьаьнгге хьажа декхар яц бах. ЦӀийнан ден гӀуллакх дича хьуна, валлахӀи, биллахӀи, нур дийр дац. Ден-ненан гӀуллакх ца дечу несо, оцу цӀийнан дена дийр ма дац цо. 30 шо ма даьлла, и стаг санна арахуссур ву. Ткъа и хӀуманаш, человек один и тот же ву. Адам-пайхамар ма кхоллара ду хӀара эгӀа. Кхин хийцам бац. Ткъа, значит, просто хӀара роскошь совъялар доцу. Вай одни и те же ду, система одна и та же ю, вайн кхин хийцалуш хӀума а дац хьуна. Вайга хьабаьхкина болуш болу зударшка. ХӀинца ас шуьга ма боху, юха а, юха а олу, со санна болчу молланашка Ӏеха а ца дойтуш. Цхьа а бакъо яц тхуна, цхьа а тайпа хӀума а дац, бакъо хӀун ю хаьий шуна? Хьан йиъний нус, нус хилча чекхъяла еза шуна иза. И бакъо, кхин яа яц. Мардега гӀиллакхе йолуш мардеца, марненаца гӀиллакхе йолуш, марненан вешица, марден вешица, марзхой, ненахой, бен дӀа а бац, нус, нус хила еза. Шун зударий ма бара хӀетахь, тхуна охьатаьӀна ма бара, гӀиллакхе ма бара. Тхан ненан возрастехь берш суна дага ма гӀо, Дала гечдойла царна. Бара уьш, бара уьш. Юьртарчу стагах шуна шайна ма хаьа дуьйна, кӀант аьлла бен цхьанне а адам хийра иза велахь, шун фамилех, тайпанах вацахь, кӀант бен аьлла юьртарчу стагах цӀе йоккхуш яцара? А хӀинца марден цӀе яккха ма боху хьайна хьайна. Дада ма ала ма боху. Вай Дала хӀаллакде уьш къинойх, я АллахӀ, хӀара вай иза къизалла йо вай боху. Мегар дац шуна и хӀуманаш. И хӀуманаш мегар дац шуна. И хӀуманаш хӀунда мегар дац? Суна оха чохь хӀума сайна реза боцуш, хӀинца хьан хьоьжуш араваьлча комментарий еш нах хир буй хаьа шуна. Но ас шуьга дӀабахьаш. И уггар тахана, хьан лелай ма харц луьйш стаг вара иза дӀа а хӀоьттина тахана хутбанехь боху верг, валлахӀи ва биллахӀи, оцу зудчо иштта юьхьӀаьржа хӀоттор волуш ма ву и стаг. Диснарг мел дай оцу хьан зудчунний хьуний юьхьӀаьржа хӀотта? Шераш ду. Шераш, ас дуьйцуш тӀедара. ХӀунда аьлча хьалхара дӀабоьлхуш болчу наха шаьш йина дина гӀалат хьоьга хьадуьйцуш хилча, кхин хьуна кхин хӀун деза хьуна? Хьуна хьадуьйцуш ма дуьйцу. ХӀун ошибка мичахь ю? Ма гӀиллакх ма бохуьйтуш шайн нахаца шайн зударий. ГӀиллакх ма бохуьйтуш. Декхар ю шуна, нус декхар ю шуна. Нус дӀахӀоьттина хила езаш ю шуна, суьйре Ӏуьйре цо ян езаш ю шуна, чай цо дотта дезаш ду шуна, горгам цо хьакха езаш ю пылесос цӀахь, цо дерриг лело дезаш ду цо. Дукха леладой иза. Хьан тахана марда хила Ӏаш волчу хьо, хьан тахана суна цхьаъ 50, 60, 70 шераш дохьу хьо мел вехар ву цо и гӀиллакхаш хӀиттош. Ва хӀотта дехьа дуьйна, хьо валлалц Дала хьан хан яхйира. ХӀотта дехьа, иштта мегар долуш дац и хӀуманаш, лекха хила волуш волчу Дала ша делла долуш долчу хӀуманна беркат дойла вайн массарна. Амин. Дала вайн оцу доьзалех даккхийде дойла. ГӀиллакх вай ма дохадойла, уьш ма бохадойла. АллахӀ везан Дела бакъдерг бакъ гайте, цунна тӀаьхьадазар бохьа тхуна. Харцдерг харц гайте, цунна гена дехьа. Хьайн къинхетамца, ялсамане боху хьакъ дерг болчу хьайн дича лайх дехьа. Хаалаш хьайн бусулба нах. И са оьцуш долу малик вайна тӀехдуьйлуш, нахана тӀе а кхечу, нах дӀакхоьхьуш ду хӀора дийнахь. Цхьана дийнахь нахана тӀехдаьлла, вайна тӀехдаьлла, вай дӀадолуш ду. Цхьа шеко вайна. Хьекъал долуш волу стага дийцинчу хӀуманах, хезначу хӀуманах, хьекъалечу хӀуманах хьа а лаьцна пайда оьцург ву, воьлур вац. Ӏовдал стаг, кху яра и суна хезнарг, и ма дош доцург дара а эр ду, шена луъург бен дийр дац. Везачу Дала нийсонан нисдойла. Дала шен дуьхьа Дала къобалдойла лелаш дерг. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.